Mae'r arbenigedd stan ni rili, neu'n siŵr bod yr ystod o fwydydd dyn ni, bod y pris yn gystadleuol, a wedyn bod ni'n cael hwnna amser mae'r galw yn dod o'r cwsmer. Mae yna nifer o cwmnïau o fewn o grŵp Castell Howell sydd yn cynhyrchu bwyd i werthu mewn i Castell Howell. Fel cwmni ni wastad mae'n plestion cwsmeriaid a rhoi'r gwasanaeth gorau ni'n galler. So ni wastad yn mynd mas o'n ffordd i helpu cwsmeriaid a jyst wneud siŵr bod dyn nhw popeth maen nhw angen a bod ni'n rhoi'r serfis gorau iddyn nhw. Mae'r ffordd i ni edrych ar yr amgylchedd mor bwysig ag unrhyw beth arall yn falle ffordd mae'r busnes yn rhedeg o ddydd i ddydd.